The jury in the federal trial of hip-hop mogul Sean Diddy Combs has come to a verdict. Guilty on the charge of transportation to engage in prostitution, but not guilty of sex trafficking and racketeering conspiracy. The jury, made up of 8 men and 4 women, heard from 34 witnesses called by the prosecution, including 2 of Combs' former girlfriends, Cassie Ventura, and a woman testifying under the alias Jane. Both women testified Combs forced them to engage in sexual encounters referred to as freak-offs and hotel nights. Ventura spoke on the stand about violence she endured throughout the course of her 11-year relationship with Combs. Jurors watched this hotel surveillance video from 2016 showing Combs dragging and kicking Ventura several times throughout the course of the trial. Ventura's attorney read a statement from her after she testified. Combs' defense team never denied allegations of domestic abuse, but instead argued the 2 women participated willingly in the sexual encounters. Jurors heard from Combs' former personal assistants, a male sex worker, and other former employees. The defense rested its case after less than 30 minutes, only reading text messages into the record. Combs did not testify. We're going to teach them how to run away from an alligator, okay? If they escape prison. How to run away. Don't run in a straight line. Run like this. And you know what? Your chances go up about 1%. President Trump attending the official opening of Florida's new immigration detention camp, dubbed Alligator Alcatraz. This isolated airstrip transformed into a makeshift detention center deep in the heart of the Florida Everglades. Born in part from a partnership between Florida Governor Ron DeSantis and the Trump administration. Governor DeSantis claims its unique security comes cheap. If a criminal alien were to escape from here somehow, and I don't think they will, you've got nowhere to go. I mean, what are you going to do? Trudge through the swamp and dodge alligators on the way back to 50, 60 miles just to get to civilization? Not going to happen. The governor stressed the facility is both temporary and necessary to alleviate jails overburdened by an influx of migrants detained amid Trump's immigration crackdowns. Our camera toured the site, showing bunk beds in cages under heavy-duty tents and repurposed FEMA trailers marking the new holding cells. Built to hold 3,000 people with room for more, making it the largest detention center in the U.S. It's outfitted with 28,000 feet of barbed wire, more than 200 surveillance cameras, and staffed by over 400 security personnel. The annual price tag to run the facility, $450 million, according to one DHS official. In total, the average illegal alien costs American taxpayers an estimated $70,000. That's each. $70,000. I think that number is even low. If you care about balancing the budget, the single most impactful step we can take is to fully reverse the Biden migration invasion. Squid Game has been a gift for Netflix. The streamer says the 3rd and final season of the hit series racked up a record 60.1 million views in its first 3 days and debuted #1 in all 93 countries where Netflix has top 10 lists. La crisis sanitaria se agrava en las cárceles de Ecuador. Solo en Guayaquil, este fin de semana, 7 presos de la penitenciaría del Litoral murieron por cuadros graves de tuberculosis. Así lo confirmaron familiares y también colectivos de derechos humanos que se acercaron hasta el servicio de medicina legal, es decir, las morgues, para retirar los cadáveres. Fuentes policiales detallan que al día mueren entre 3 y 5 presos por afecciones derivadas de esta enfermedad infecciosa. Solo en una cárcel, la penitenciaría del Litoral, hay 553 reos con tuberculosis. 400 de ellos permanecen en un pabellón que no cuenta con la infraestructura para aislar a estos pacientes. No hay servicios básicos como agua potable, hay insalubridad, no hay médicos ni tratamientos, según denuncias de colectivos de derechos humanos, Defensoría del Pueblo y jueces de garantías penitenciarias que investigaron en el mes de abril esta situación y denunciaron ante organismos de derechos humanos. Por eso, la Comisión Interamericana de Derechos Humanos vigila esta situación y espera conocer cómo el Estado resolverá la crisis. Una intensa ola de aire frío de origen antártico está afectando en este momento el territorio nacional. Hablamos de Argentina,
donde las temperaturas se han derrumbado notablemente con la entrada de esta masa de aire frío. Hoy en la ciudad de Buenos Aires amanecimos con un grado bajo cero, mientras que los alrededores de la ciudad de Buenos Aires tuvieron valores de temperatura de hasta menos 7 grados. Son valores poco comunes durante el invierno, pero suelen registrarse cuando las masas de aire frío de origen antártico llegan prácticamente en línea recta desde el polo hacia la región central del país. Muchas localidades, muchas provincias están con heladas matinales y esto tiene que ver con el fuerte frío que está ahora afectando gran parte de la República Argentina. Y vale la pena destacar que hemos tenido nevadas en lugares poco frecuentes, como por ejemplo la provincia de Buenos Aires, zona de la Sierra de la Ventana, Tandil e inclusive en la costa atlántica, en la ciudad de Miramar, ha caído una cantidad de nieve importante y el frío es intenso a esta hora en gran parte del país. El frío logró llegar inclusive del otro lado de las fronteras. Está llegando al sur de Brasil, a Bolivia, también a Chile y parte de la República Oriental del Uruguay. El frío llegó para quedarse por unos días y aparentemente recién esta situación va a comenzar a cambiar desde el día jueves, cuando el viento pega un giro al sector norte y las temperaturas de a poquito vuelvan a los valores normales para el mes de julio.